السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. الآية. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muzammil, sè dâ' patèna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Waris Omar, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fathullah Zaini, ajunan sè molja Kiai Haji As'adi, ajunan Kiai Haji Suhaili, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Syafiq Mukafi, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ guru sè hadir. Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' kasebbhut karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu persatu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, secara istimewa pemangku dhisa setempat beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, sahibud da'wa wa sahibul manzil, ajunan Bapak Maswani sareng Ibu Alimah, sè ka'dimma neng kasempatan mangkèn abâdâ'aghi acara tasakkuran pertunangan antara Ananda Khairiyah kalabân Muhammad Ilham Mabruri. Samoghâ'â sadhâjâ sè èkanèyat, sadhâjâ arepan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètekkanè hajhâddhâ kalabân ghâmpang. Bân kaulâ bân ajunan sè hadir kasempatan mangkèn padâ kèngèng barokah. Dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan padâ dhâddhi orèng sè tekka hajhât dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' Allah. È kasempatan sa'at mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong dâlem kabâdâ'ân saè asareng para ghuru, asareng para ulama. Samoghâ'â apolongnga kaulâ bân ajunan sareng para kiyaè ka'dinto bânnè coma apolong è dhunnya bisaos. Tapè kaulâ bân ajunan sareng Allah samoghâ'â pagghun èpapolong kalabân kiyaè sampè' dâ' ka sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrang èlmo. Kalabân èlmo ka'dinto kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara jhubâ' kalabân beccè'. Rajâ pangarep samoghâ sadhâjâ sè hadir è kasempatan samangkèn tamaso' dâri golongan sè èghibâ bân èsyafaati bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma. Para hadirin hadirat muslimin muslimat sè èmoljâ'aghi Allah. Al-Imam Hatim Al-Asam ka'dinto toman adhâbu, sè dhâbuna Imam Hatim Al-Asam ka'dinto ètolès sareng Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nasaihul Ibad. Imam Hatim ka'dinto asma aslina. Al-Asam ka'dinto julukan. Imam Hatim ka'dinto terkenal tengngel. Asam nèka ma'nana tengngel. Imam Hatim ka'dinto ajhuwâlân. Sèttong bâkto bâdâ orèng binè' bâng-ngobângenna. Sabellum sè binè' ka'dinto ca'-ngoca' lè-mellèya, ternyata sè binè' akento' kaadâ'. Monyèna nyarèng. Dhâddhi minder sè binè' ka'dinto ma'ar, polana è adâ'na orèng lakè' pas akento'. Èngghi, jhâ' rèng anu teman tapangghi, mon lakè binè kan lo biyasa bân malem patang kacèntar. Nèka orèng ta' kennal nèka lakè binè nèka. Lakè binè sè lakè nèka ajhuwâlân, sè binè ngobângenna. Akhèr ghi' ta' lè-mellè. Sè binè pas akento' kaadâ'. Nyarèng monyèna èngghi. Akhèrra ma'ar sè binè todus. Imam Hatim ka'dinto onèng jhâ' sè binè todus. Akhèrra nèma bânnè. Yâ, sè binè' la kadhung la bâdâ è dâlem toko, akhèrra pas ngoca' jhâ' sakèng abhâsa kanto, "Dân ghulâ terro mellèya tellor." Lah, Imam Hatim nèka pas dhing mata ngèdhing, "Ngobângna napa?" "Ngobângna kocor." "Tellor." "Bhunten, ghulâ ta' ajhuwâl teppong," èko. Oh, sè binè' sè ghellâ' mèra pas mowana potè polè. "Alhamdulillah, tengngel kakè, Cong, yâ," èko. "Berarti ta' ngèdhing ka tang kento' kakè. Alhamdulillah, ya Allah, mandhâr terrosa tengngel, lè ta' ngèdhing." Dhâddhi, pas sè binè' nèka pas asokkor bhunga, polana orèng sè bâdâ è adâ'na nèka ta' ngèdhing ka kento'. Akhèrra pas èloko-bâlâ bi' sè binè'. "Oh, Hatim ro asom tengngel." Tengngel, iyâ, pas terkenal tengngel. Nèka rèng lambâ' kaèngghi. Mon pas sampè' mangkèn, coba sampèyan pas juwâlân, bâdâ rèng binè', pas ghi' ta' lè-mellè, pas jeddhâr, palèng ètanya'aghi, "Pola ngakan tèkos, Bu'?" kèko. Dhâddhi bhunga sè binè' kèng demi untuk mabhunga, ma' ta' ajâgâ todusâ orèng laèn, sampè' akorbhânnaghi abâ' dhibi'. Imam Hatim ka'dinto termasuk waliyun min auliyaillah. Termasuk ahli sowarghâ nèka. Dhâddhi, orèng la jelas sala, ètopowè salana ma' lè ta' todus, è zaman mangkèn nèka, tor kadhâng orèng la nutupi salana, èbungkar, jhân èsarè salana. Èngghi napa èngghi? Tatangghâ nèka mon èsarè salana, para hadirin, ka'dinto ghulâ bân sampèyan padâ bân nyarè aèng ka tengnga tasè', ta' kèra abâli. Mon bâdâ manossa èsarè salana, ta' kèra bâdâ bhendherrâ nèka. Jhâ' rèng ta' èsarè salana bhâi la sala kabbhi bâgi èsarè salana. Karna manossa nèka al-insan mahallul khata' wan nisyan. Mangkana manossa nè lakar kennengnga sala bân loppa, ma'. Dhâddhi bi' Allah, orèng nèka mon bâdâ salana orèng laèn èpangghi bi' sampèyan, maka tatakrama è dâlem Islam ka'dinto kodhu nopowèn bân notobhin salana orèng. Pasèra sè notobhin salana orèng è dhunnya, maka orèng nèka bi' Allah è akhèrat salana bhâkal ètopowè. Maksoddhâ salana orèng nèka è akhèrat ètopowè dâ' remma? Dhusa-dhusana sè èkalako ka sè è akhèrat èpaèlang bi' Allah. Mon ghi' odi'na serrèng nopowè salana orèng, mangkana dâlem Islam arasanan ka'dinto dhusana lebbi rajâ ètèmbhâng azina 37 kalè, sakèng dâri rajâna kahormatanna orèng laèn. Dhâddhi ta' ollè arasanan jhubâ' ka orèng laèn, meskipun orèng laèn nèka lakar la jhubâ' ongghu, ta' ollè. Dhâddhi ta' ollè arasanan jhubâ'eng orèng, sakèng dâri ajâgâna Allah dâ' ka rahasia bân dârâjhâddhâ manossa. Orèng laèn nèka ta' ollè karasan bi' sampèyan. Mon bâdâ arasan jhubâ'eng orèng laèn, maka nèka dhusana lebbi rajâ ètèmbhâng azina 37 kalè. Cang sapa kana'? Iyâ, cang pidatowan ghellâ' ko', cang azina arasanan sakalèyan lebbi rajâ tèmbhâng azina 37. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ kana' mayu ambu sè arasanan azina bhâi. Tabâlik, bânnè sanèka. Azina sakalèyan bhâi la dhusana rajâ, kadhi napa azina 37? Mon pas azina 37 kalè dhusana cè' rajâna, pas kadhi napa mon pas arasanan sè lebbi rajâ polè? Dhâddhi bânnè polana pas rajâ'ân dhusana rasanan, pas sè rasanan ambu pas tatangghâ wer-cuwer, bhunten. Paham? Nèka paham maksoddhâ sanèka ghi. Dhâddhi sakèng dâri rajâna. Bân lakar palèng nyaman arasanan nèka. Alako kajhubâ'na orèng. Mangkana è dâlem kètab, ta' ollè nyebbhut kajhubâ'ânna tarètanna sampèyan, tatangghâna sampèyan, meskipun tarètan nèka lakar jhubâ' ongghu. Selama kajhubâ'ânna ta' èjhâng papaddhâng, nèka ta' ollè karasan. Malèng, ta' ollè rasanè ngèco'. Karna malèng nèka sè ngèco' tek-ngètek. Mon ngètek tako' ètemmo sampèyan. Dhâddhi mon la ngètek ta' ollè bungkar. Ngghi, pola ètemmo ketthok tanangnga bhâi. Bânggi nèka aturan nèka jhâ' ghi' karasan. Ollè èrasanè nèka mon orèng sè alako jhubâ' nèka èpajellas, mudhir bahasa kètabbhâ. Las-jellasan lako jhubâ'. Ka pasar ta' akodhungan, ollè rasanè ta' akodhunganna. Kèng ta' ollè rasanè laènna. Dhâddhi, anu, jhâ' obung èpatao. Ta' napa, karna orèng nèka ketika ta' akodhungan, ca'èpon syariat, la ta' ajâgâ kahormatanna dhibi'. Dhâddhi, makè bi' orèng èrasanè ta' ponapa. Jelas, ènggi? Ollè rasanè parkara sè èpapaddhâng. Sè èpapaddhâng ètto. Apèsowan ka tatangghâ, ollè rasanè. Anu, jhâ' apèsowan. Kèng mon kalakowan sè ètek-ngètekkaghi, sè èmar-pasamar. Bâdâ orèng, naudzubillah. Pas neng-enneng bân rèng lakè' rèng binè' wâ'-duwâ'ân, la tek-ngètek. Pas èrasanè bi' sampèyan. Dhusa, Ka'. Meskipun orèng nèka sè neng wâ'-duwâ'ân dhusa kèya, ta' ollè. Dhâddhi kalakowan dhusa nèka mon la èpangètek, ta' ollè bungkar bi' sampèyan. Apa-napa sabâb? Karna orèng ka'dinto ampon ajâgâ dâ' kajhubâ'ân abâ'na dhibi' pas bi' sampèyan èbukka' ka orèng laèn. Kecuali orèng la ta' ajâgâ kajhubâ'ân abâ'na dhibi', bi' sampèyan ollè bungkar kèya. Orèng ta' akodhungan, ollè rasanè ta' akodhungan, tapè ta' ollè rasanè mon nèka apolong bân rèng lakè', dhusa laèn nèka. Mè' cengngeng, bingong sampèyan. Ènggi kèra na' bingong, ambu apa molèya ghulâ ènggi. Ten paham maksodda ènggi? Jelas ènggi? Dhâddhi mon orèng sapora, sapora jhâ' pon ghi' buru, pas entar ka pasar, pas kalambhiyân ketat, acalana'an ketat, sanèka ollè sampèyan ngoca', "Anu, jhâ' mon calana'an cè' ketat, ta? Paènga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs," ompama. Tapè sè ollè rasanè sè èpapaddhâng nèka lho, sè èpapaddhâng. Kan sè èpapaddhâng aurat nèka, nèka sè ollè rasanè. Kajhubâ'ân laènna ta' ollè karasan. Apa-napa ca'èpon syariat, mon mudhir, mon dhâng mapaddhâng lako dhusa mè' ollè karasan, abâ'na dhibi' bhâlâ ta' ajâgâ dâ' kahormatanna dhibi', maka orèng laèn ollè arasanè sanèka lho. Jelas, ghi? Kèng mon kalakowan sè laèn ta' ollè, Ka'. Malèng èrasanè ta' ollè. Apa-napa? Karna malèng nèka tek-ngètek. Sè ollè rasanè nèka parampok. Mon rampok kan jhâ' papaddhâng nya-bânnya' orèng, ollè rasanè. Rasanè arampok, Ka', arasanè lakona parampok sè laèn ta' ollè. Nèka sakèng dhâri ajâgâna Islam dâ' ka aib. Mangkana kaulâ bân ajunan mon andi' kalakowan dhusa ca'èpon syariat, ta' ollè la-kabâlâ ka orèng laèn. Toman alako dhusa, jhâ' la-kabâlâ ka tatangghâ. Apa-napa? Karna ketika dhusa ka'dinto èkabâlâ ka tatangghâ, budiyân è akhèrat tatangghâ nèka bhâkal nuntut dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika ajunan èpasalamet, èpamaso'a sowarghâ. Bi' tatangghâ ta' èbâghi, "Wah, jhâ' pamaso' sowarghâ, malaèkat. Nèka lambâ' toman nyèyom paraban, atotoran dhibi' ka ghulâ lambâ'." Nèka, sanèka. Ènggi? Dhâddhi, pala umpama ta' kalèro, ca'èpon ghi' buru, tèghâl jhâ' sa'-kassa'. Sampèyan mènta sapora ka Allah. Mangkana bâdâ sèttong sahabat, ka'dinto dhimèn alapor dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. "Halaktu ya Rasulullah, laqad asabtu imra'atan." Ya Allah, calaka' ghulâ. Dân ghulâ nèka azina, jhâ' sakènga bhâsa mangkèn, dâ' ka orèng binè'. Bi' Kanjeng Nabi ka'dinto èmor-salèmorraghi kalabân tojjhuwân aslina ma'lè orèng sè ngako nèka ma'lè mencabut pernyataannya. "La'allaka fakhdaika," pola bânnè kèng sampè' azina, pola kèng patompa pokang ètto'. Bhunten sampè' anu, Kanjeng Nabi. Yâ pola ta' sampè' ghellem roma, pola ghâ ngampèr ètto'. Bhunten sampè'. Dâ' yâ mon polana sampè' ngako yâ naghi ta'zir. Cuman Kanjeng Nabi ta' ollè kan, pas adhâbu, "Ella jhâ' ngako kakè, mon ngako dhâggi' ta'zir, kakè dhâggi' mon ngako bâdâ okomanna." Ta' kèngèng seorang qadhi, hakim ta' ongè, ta' kèngèng sè ka'dinto. Tapè Kanjeng Nabi secara tidak langsung memberikan bahasa sè orèng nèka ma'lè ngalèng aslina. Dhâddhi ketika ngalèng la cokop atobhât dâ' ka Allah, ta' osa èokom è dhunnya, bi' Allah ampon èsapora. Sanèka maksodda, paham, ghi? Dhâddhi mon, tapè orèng terro kadhâng bâdâ lako dhusa nèka, pas èdhâng papaddhâng biyasana, bhunga. Mon malem, cong, haram ko' du kalè. Ta' kèngèng. Dhâddhi kalakowan jhubâ' ka'dinto ta' ollè san-karasan dâ' ka orèng laèn. Apa-napa? Karna mon èkarasan ka orèng laèn, makè dhusa nèka ampon èsapora, maka orèng laèn nèka bhâkal nuntut è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana arasanan kajhubâ'na orèng è dhâlem syariat ta' èparèngaghi. Pon lanjut. Al-Imam Hatim Al-Asam ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, ka'dinto toman adhâbu saka'dinto. "At-ta'anni minallah, wal ajalatu minas syaitan." Kalakowan nang-tennang ka'dinto dâtengnga dâri Allah. Kalakowan ager nèka dâri sètan. Nang-tennang, santai, laon, ka'dinto dâri Allah. "Wal ajalatu minas syaitan." Bân kalakowan ager ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Mangkana ca'èpon ulama, "Fit ta'annis salamah wa fil ajalatin nadamah." È dhâlem nang-tennang bâdâ kasalameddhân, mon è dhâlem ghâr-aghâr biyasana kasta. Orèng sè bânnya' tabra'an ro' bong-embong, bânnè kèng embongnga berrit bânnè. Kèng kapan tatabra' pas èkabâlâ kennengnganna, arèya na' kennengnganna sètan, cong lambâ' bâdâ orèng matè, bot bânnè. Kèng sè asapèdaan aghâr ghâllu ngebbut, jâ. Mon laon ta' kèra nabra', èngghi napa èngghi? Mangkana tabra'an nèka è jhâlân nyaman, mon jhâlân rosak ta' kèra tatabra', èngghi. È dimma bâdâ tatabra' jhâlân rosak? Mèkkèrè nabra' orèng, ca' jhâlân dhibi' bhâ malarat, èngghi. At-ta'anni minallah, kalakowan tennang nèka dâtengnga dâri Allah. Wal ajalatu minasy syaitan, sementara kalakowan aghâr ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Illa fi khamsati mawadi', fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kecuali bâdâ lèma' kalakowan aghâr, lèma' aghâr ka'dinto bânnè dâri sètan, tapè termaso' lalampana ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto sonnat aghâr è dhâlem kalakowan sè lèma' nèka. Tennang dâri Allah, aghâr dâri sètan. Kèng bâdâ lèma' kalakowan aghâr, nèka bânnè lakona sètan, tapè lakona Ghustè Kanjeng Nabi. Aghâr sè laèn ka'dinto ècella, aghâr sè laèn ka'dinto ta' saè. Kèng è dhâlem lèma' parkara ka'dinto kaulâ bân ajunan èpakon aghâr, bahkan sonnat aghâr, karna è sè lèma' ka'dinto Kanjeng Nabi aghâr. Ngartè aghâr, li-dhuli kasanya. Sè partama, tajhizul mayyiti idza mata. Arabât mayyit, mon mayyit ka'dinto ampon la jellas sèdhâ. Mon bâdâ orèng adhingghâl omor è ka'dinto la jellas matè, maka jhâ' ghi' tè'-dântè'aghi, sonnat dhuli pandi'i, sonnat dhuli bundhu, sonnat dhuli bhendhem. Jelas? Sabâgiyân tempat è Bhângkalan, ketika bâdâ orèng matè, pas ana'na ghi' bâdâ è Bandung, nèko pas ghi' èdântè'aghi ka ana'na dâteng. Bi' ghulâ nyaghhu kèng pas odi'â polè pan dâteng, pas ghun ta' odi' ternyata. Kadhi napa hokomma èdântè'aghi ka orèng sè ghi' jhâu? Ta' ponapa. Mon kèng ta' sampè' maobâ dâ' ka mayyit. Kèng mon mayyit pas sampè' aobâ, pas sampè' abâu gara-gara èdântè'aghi nèka hokomma haram. Karna hatkan li hurmatil mayyit, karna ka'dinto arosak ka hormatna mayyit. Kèng sè langkong saè, ta' osa dântè'aghi, telpon bhâi, "Dinah, Cong, yâ, kakè pola molèya la molè." Bapa'na kakè rè bi' ko' ta' èdântè'aghina, na' èkoburraghina nèser. Karna kakè makè dâteng ta' kèra odi' polè, dâggi'. Dhâddhi, wah, koburraghi kaadâ', tinggal. Pola ana'na dâggi' dâteng, yâ tinggal nyalasè. Napa bhidhâna antara dâteng marè èkobhur bân ta' marè èkobhur? Jhâ' rèng ta' kèra adâ-kandhâ makè dâtengnga. Pola kèng terro ngatèla amowana, yâ foto bhâi, ngangghuy video call, ma'lè video callan bân mayyit èngghi. Bâ' èngghi. Mungkin dâ-bâdâ terro ngatèla'a. Dhâddhi sonnat bân polè. Kanjeng Nabi ka'dinto salaèn sonnat mayyit èkadhuli èkoburraghi, bân sonnat èkoburraghi è tempat sèdhâna. Dhâddhi ka'dinto mon bâdâ orèng kajhâbâ dâ' ka Banjarmasin, ka Pontianak, pas dâpa' omor, nèka biyasana mon è Bhângkalan mayyiddhâ ghi' pamolè. Biayana mayyiddhâ 25 juta. Bu 25 juta ka'dinto ètèmbhâng èbâghi dâ' ka pesawat. Ghu ta' ngo' èbâghi ka Jatim, ollè bân embu'ung è kabin nèka mon. Bu jhâ' 25 juta sampèyan. Mon pas èbâghi ka Jatim, makè embung èkollè nèka. Dhâddhi daripada 25 juta èbâghi ka pesawat, tinggal pola sèdhâ è Pontianak, la koburraghi è Pontianak, pola sèdhâ è Bandung, la koburraghi è Bandung. Masalah tahlil la è kanto, ta' ponapa. Boh, dâpa' mon jhâu, yâ dâpa'. Ta' lè padâna telpon nèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Telpon nèka, dâpa' telpon. Sampèyan nelpon è kanto ka langghâr, sowarana èkèdhing jelas. Nelpon è kanto ka Mekkah, padâ sowarana jelas. Adâ' bhidhâna antara semma' bân jhâu. Sanèka rèng ca-maca nèka. Wah, mangkèn bâdâ ngoca' ta' dâpa'. Ca'na sapa ta' dâpa'? Jhâ' dengan pulsa ghulâ èkèrèmè dâri Malaysia ka kanto 50.000 dâpa'. Pas ca-maca ngèrèm-kèrèman ka Pontianak ta' dâpa'. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jiyâ? Bhunten, dâpa'. Dâ' bhidhâna os-maos nèka. Dhâddhi antara jhâu, antara semma' dâ' bhidhâna. Karna sè èkèrèmè nèka bânnè bâdânna mayyit, sè èkèrèmè du'a nèka. Errohna. Dhâddhi tempat erroh nèka è ka'dimma? Yâ, ca'èpon orèng saè nèka fi a'la illiyyin, tempat sè palèng tèngghi. Masè makè mayyit èkoburraghi kanto, errohna pagghun fi a'la illiyyin. Makè sèdhâ Pontianak pagghun fi a'la illiyyin. Ta' obâ kennengnganna erroh nèka. Dhâddhi, sonnat. Mangkana Kanjeng Nabi ketika wafat è Madinah, ka'dinto para sahabat, ka'dinto pas arebbhu' Kanjeng Nabi èpabâliyâ ka Mekkah, èkoburraghina è Mekkah polè. Kèng Sayyidina Abu Bakar mattowana ta' kasokan, karna Sayyidina Abu Bakar toman mèreng dhibi' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa kami para nabi itu dikuburkan di mana kami diwafatkan. Sehingga Nabi Muhammad meskipun asli Mekkah, dâ' ka Madinah kèng hijrah, ka'dinto samponna sèdhâ ta' èpabâli ka Mekkah polè. Rèng seppo dân ghulâ nèka, rèng seppo kabellun, nèka dâpa' omor è Balikpapan. Saamponna rèng seppo lakè' dâpa' omor, rèng seppo binè' pas nelpon dâ' dân ghulâ dâ' remma. Abâ'na rè, Cong. Arèya ongkossa pesawat, mayyitta mon èpamolè mènta 25 juta. Bi' dân ghulâ, ampon tinggal ta' osa papalèman, karna makè èpapalèman ta' kèra odi' polè. Mungkin èpapalèman odi' polè, ghulâ nambâ'âna 25 juta aghi', 50 juta lo' pa-apa. Tapè kan ta' kèra odi' polè, tinggal la kobhurraghi, manabi bâdâ obâng torè rebbhâi saos, dhâddhi ghânjhârânna kèrèmmaghi dâ' ka sè sèdhâ. Akhèrra sampè' ka'dissa' sampè' mangkèn bhunten lo' ghi' èpapalèman. Lakar orèng sèdhâ ka'dinto sonnat dhuli rabâdin, bân sonnat èkobhurraghi è tempat è ka'dimma èsèdhâ'aghi. Jelas ènggi, Ka'? Tapè ka'dinto, idza mata, kalimatta ngangghuy fi'il madhi. Mata ka'dinto fi'il madhi, zamanna ka'dinto ma madha wa inqadha. La marè ampon. Maksoddhâ sè sonnat èrabâdi mon la jelas matè. Mon ghi' ta' cè' matèna jhâ' kor-mokor pandi'i. Tako' abhulu'us. Napa tandhâna jelas matè nèka sè palèng ghâmpang kèya. Dhâddhi mayyit nèka cellep. Dhâddhi mon ghi' anga' dântè' ghâllu. Karna ghi' anga' nèka makè la ta' anyabâ bisa saja ghi' ta' matè nèka. Mangkana dhimèn è Tabiru, Ka', bâdâ sèttong orèng towa. Nèka ngololè. Sella ngololè lumpuh. Sap, sakèng 4 taon. Bân arè marè èberri' ngakan mènta ngakan, marè èberri' nasè' mènta nasè'. Atokar poy kompoyya bân na'-ana'na. Cè' kan marè èberri' ngakan, "Ghemma, Cong, lapar." Bâ marè ghellâ' ghita, yâ. Berri' ngakan polè. Ngololè lempo, jhâ' ta' alako ngakan ètto' nèka. Kompoyya ta' bettah, èdhukonnaghi ma' lè sajân ambu ngakan. Jân mellak ngakan. Kala dhukon ènggi. Dhâddhi, kompoyya ta' bettah, pas adu'a ka Allah, "Ya Allah, sè pentèng la ngèbâ Islam bân iman, ta' napa emba ghulâ patè'è, Pangèran." Teppa' ka kompoy papan ta' kaè ajâ. Sampèyan mon andi' kompoy nga' nèka, pon ghi' kènè' empètes marè ènggi. Tako' po-capo' towa sampèyan èdu'aaghi matè kèya ènggi. Samponna kèngèng 4 taon, ghi' lagghu mènta tajin, Mbah. Tako' ghighir dhuli ghâbâyaghi tajin ènggi. Èkakan ollè saparo pèrèng, aghellâup, aghellâup, pas matè, Mbah, nèko. Alhamdulillah, matè ongghu, Pangèran, dâ' iyâ kompoyya. Ap-sa'ap kompoyya nèka. Mbana matè, alhamdulillah, ènggi. Polana la matè, wuh, pas dhuli ghibâ katanèyan sampèyan. Jhâ' tajinna ta' èabis ollè saparo, Ka'. Polana la matè, la èghibâ katanèyan, dhuli èpandi'i bi' kompoy nèka. Èngalla'aghi aèng, èsèram, èsèram, toro' dhi-soko. Kapan èsèram dâpa' ka mowana, pas mella', Mbah. Kapan mella', pas ngoca', "Kemma karèna tajin ghellâ' rèya." Bi' kompoyya pas congkodhâghi cèthagghâ, pas ghi' odi' kakè bhâi, Ka'. Bânnè kèng odi' polè, ka'dinto lakar ghi' ta' patè matè asli. Nah, mangkana neng kètab Al-Baijuri, ka'dinto èbahas masalah mati suri, matè odi' polè. Nèka ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, bânnè pas matè odi' polè nèka bânnè kèng marè matè pas èpaodi' polè. Sabâgiyân ulama bâdâ sè adhâbu ka'dinto aslina lakar ghi' ta' matè. Dhâddhi adâ' carètana malaèkat ka'dinto kalèro nyabut. Kan orèng pas bâdâ ngoca', "Malaèkat sala nyabut, jâ' kana'." Cang sapa malaèkat sala nyabut nèka? "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Malaèkat nèka la ya'sunallah, ta' toman nyèmpang dâri parèntana Ghustè. Palacang Allah soro cabut kol èttong, ta' kèra pas ècabut kol 11 kaè. Pagghun kol èttong. "Wa yaf'aluna ma yu'marun." Sè èkalako malaèkat nèka sè èparènta. Dhâddhi ta' mungkin, nèka ca'èpon ulama sè adhâbu bahwasanya ada istilah mati suri. Ya, jhâ' adâ' kèng pendapat nèka. Ya, wallahu a'lam, bhendher Allah sè onèng. Kèng ca'èpon ulama ada istilah mati suri. Kèng ghi' ta' patè matè. Kèng aghâr ghâllu dhuli èpandi'i. Ya, pas jâgâ polè, jhi. Dhâddhi, mon la jelas matè, ka'dinto èpakon dhuli rabâdin. Coma rèng Madhurâ nèka napa-napa polè matè sè tadâ' tandhâna, jhâ' ghi' ta' matè ètemmo jhâ' matèya. Kan ènggi rèng Madhurâ. Maso' ma' sakè' èsandhâ bi' tatangghâna, "Kèng nèser ka kakè, Lè', engko', Lè', ghibâ molè bhâi, Lè'." "Arapa, Bu'?" "Ta' kèra abit polè lakèna kakè." "Mè' ètemmo, ajiyâ kopèngnga la kèro', Lè'." Cang sapa sè mon kopèng kèro' matèya, jâ, Ka'? Bhunten, Imam Ghazali nèka lakar nolès, bâdâ tandhâ orèng nèka jhâ' para' matèya bâdâ. Kèng kopèng kèro' nè ta' nemmo ghulâ neng kètab. Bâru nemmo è Sumenep rèya. Pan kopèngnga kèro para' matè, ya. Sè parèng sabhârâng. Bâdâ sè malem amonyè wek-kowek kèng bâdâ orèng matè. Cang sapa sè mon amonyè wek-kowek bâdâ orèng matè, jiyâ, Bu? Hubunganna wek-kowek bân malaèkat maot, jiyâ apa? Kapan bâdâ wek-kowek, kèng bâdâ orèng matè, soro bâjâ adâ' wek-kowek amonyè mè' matè kabbhi polè. Ambu-ambu adâ', Bu, istilah dhiyâ jâ tadâ'. Sè rèng embu' nèka andi' ra' toran tok nèka. Apa sè lo toran? Mandi'i rèng matè kapan molè? Rajâ dhusa ngaraè matè, Mon. Mè' temmo lè, berrâ' mayyidda. Mon berrâ' bânnè kèng rajâ dhusa, Bu, kèng lempo. Mon nga' ghulâ nèka makè dhusa adâ' remma la pagghun 40 kilo èngghi. Ajâ la bân sarong nga' apa, jiyâ? La bân essèna bhârâng, Bu. Mandi mayyit polè. Kèng mon sè lau' rè dhâddhi. Dhâddhi apa, Lè'? Dhâddhi jhârângkong toraè ghu ta' dhâddhi, è. Mè' temmo, Lè'. Apa? Lèca'. Engko' bâlâmbâ' noraè, Lè'. Mon lèca' jâ, Lè', adâ' ta' dhâddhina. Bu, sèng dhâddhi mon gherrâ rowa, Bu. Bu mayyit. Arè soro molè kadâ' rè kalè. Orèng akandhâ mayyit. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tajhizul mayyiti idza mata. Arabât mayyit ketika mayyit ka'dinto la jelas atinggal omor. Nèka dhuliyaghi, dhuli pandi'i, terros dhuli bundu, terros dhuli solattaghi, terros dhuli ghibâ ka dâlem kobhur. Bi-lebbi orèng salamet nèka aghâr sè ka kobhurân. Mangkana orèng sèdhâ ka'dinto mon la jelas salamet. Ta' osa sampè' sèdhâ, ghi' sakaratul maut èpapaddhâng tempatta jhâ' sowarghâ. Maka mayyit ka'dinto, "Ajjiluni, ajjiluni, ajjiluni." Dhuli kobhurraghi, dhuli kobhurraghi. Mayyit èlangghâr ro mon salamet, Ka'. Nèka acerrèng, dhuli ko'. Dhâddhi aromasa abâ' ètahan, padahal kennengngan è adâ' nèka la nyaman. Termasuk raudhatun min riyadil jinan, sè èsebbhuttaghi kebbhun dâri pan-saponapan kebbhunna sowarghâ. Nèka la èambâ'. Pas abâ' ghi' paghun èlangghâr, paghi' èdhânta'aghi ka ana' sè bâdâ è man-dimman. Mangkana mayyit nèka, "Ajjiluni, ajjiluni, ajjiluni, dhuliyân, dhuliyân." Mangkana bânnya', kan? Mayyit ka'dinto kobhurna jhâu, tapè mangkatta nèka èghâressa lekkas, ta' èghâressa? Bâdâ ampo arassa sanèka sampèyan? Mè' lekkas la dâpa'. Nèka ca'èpon ulama, tandhâ bahwa mayyit ka'dinto aghâr. Sehingga orèng ka'dinto enga' sè ngèkalantang bi' mayyiddhâ sanèka lho. Aghâr, "Ajjiluni," kèng mayyiddhâ sè ngoca' nèka bi' sampèyan ta' èkèdhing. Mon pas èpèkol mayyiddhâ ngoca' "Ajjiluni," pas èkèdhing, ètoro'aghi. Ngoca' mayyit nèka, mangkana dhuli, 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 dhuli pabâli, dhuli sabâ' ka dâlem kobhur. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng, ghi' sè la alam laèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah, sonnat mon bâdâ orèng sèdhâ ka'dinto dhuli èrabâdhin. Bân kaulâ serrèng ngabâlâ setiap acara, Ka'. Ngèbâ mayyit ka'dinto cara sè samporna dâlem kètab ka'dinto orèngnga sè mangkat ka adâ', mayyiddhâ sè neng dhi-budhi. Nèka cara sè samporna. Ca'èpon ahli fikih. Tapè mon sè biyasa kadhi Bhângkalan compo' kaulâ bân è kanto, insyaallah mayyiddhâ ka adâ', orèngnga noro' bunte' è budhina. Nèka nyamana mayyit ngaterrè ngodhi' nèka. Yâ, tapè ta' napa, tèmbhâng lo' èter mayyit sakalè, bhâghusân sè èter mayyit, yâ. Nèka cara sè samporna. Tapè makè la mayyit sabâ' dâ'-adâ' bhunten ta' kalèro, kèng sè samporna orèngnga ka adâ', pas mayyit noro' bunte' è budhina. Sanèka ca'èpon ulama. Kamma utama antara cèthak mangkat ka adâ' bân soko sè bâdâ è adâ', ulama adhâbu, soko sè bâdâ è adâ', cèthak bâdâ. Nèka èngghi jhâ' la ahli fikih. Nèka ulama bhidhâ pendapat. Tapè masalah afdhaliyah kadhi ka'dinto. Cuman mon abahas masalah fikih, dhâggi' pembahasanna ka'dinto lèbâr. Sè nomer dua, dhâddhi sè partama, aghâr ka'dinto bânnè dâri sètan, tapè termaso' aghâr sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ponapa? Ketika bâdâ orèng sèdhâ, ka'dinto dhuli rabâdhin. Ketika bâdâ orèng sèdhâ, ka'dinto dhuli ladhinin. Èngghi? Kèng Kanjeng Nabi ka'dinto sèttong bâkto toman ta' kasokan nyolattaghi janazah, gara-gara janazah ka'dinto andi' otang. Tapè Kanjeng Nabi makon dâ' ka sahabat, "Shallu li shahibikum, ayo bhâjângaghi bi' kakè, kèng engko' enjâ' ta' abhâjângaghi, na." Sampè' akhèrra sè andi' otang ka'dinto pas ètangghung sareng sahabat nyamana Abi Qatadah. Apa-napa Kanjeng Nabi mè' ta' kasokan asolattaghi janaza sè andi' otang? Karna solatta Kanjeng Nabi ka'dinto pertolongan, dhâddhi syafaat. Orèng mon èsolati bi' Kanjeng Nabi ka'dinto jelas salamet, jelas maso' sowarghâ. Sementara orèng andi' otang ka'dinto ta' bisa èproses makè bhâghus mon ta' dhâghâ otangnga èpalastarè. Mangkana bi' ulama, orèng nèka mon matè, otangnga dhuli tangghung. Sèra sè odi' dhuli tangghung, dhuli ghântè otangnga. Mangkana mon bâdâ rèng sèdhâ kanto kan sebelum berangkat mayit kan bâdâ pengumuman, èsoro saksè'è bhâghus, ta' ènggi? Soro saksè'è saè, sè nomer duwâ' otangnga, tako' mayit nèka andi' otang, mangkèn naghi ka pottrana, otangnga ètangghung bi' pottrana, mayit nèka ta' andi' otang. Dhâddhi mon sèdhâ, mayit nèka paleppas dâri otang, mayit nèka ta' andi' otang, bâdâ kalowarga sè nangghung. Apa-napa? Karna makè la amalla bânnya', makè amalla bhâghus, mon otangnga ka'dinto pagghun cekka', ta' kèra proses. Dhâddhi mon andi' ana', tangghung bi' ana'. Wis, la mangkat bapa' jiyâ. Bapa' jiyâ ta' andi' otang, sè nangghung otangnga sèngko'. Sapa sè andi' paotang, naghi ka engko' sanèka. Mon ta' andi' ana' bi' ponakanna, mangkat, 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 apa cangko' sanèka. Mon ana' ta' andi' maghi bi' tatangghâ tangghungngaghi, Ka'. Ana' ta' andi', ponakan ta' andi'. Mayit nèka jhâ' sampè' ngèbâ otang, dhuli tangghung. Wis, wis. La mangkat, mangkat, mangkat kala. Ajâ ta' andi' otang. Ojhângnga apa cangko'? Kabâlâ, sè nangghung Jidulla kowa. Mayit jhâ' mangkat bânnya' tamoy, yâ Jidulla. Andi' 2 juta, Ka' Tuan. Andi' 3 juta, Ka'. Andi' 4 juta. Wah, nang-tennang sè nyambit. Iyâ, Lè', sè nangghung lakar engko', Lè'. Makè sè nangghung engko' sè èbhâjârraghi na' apa, Lè'? Jhâ' rèng sè èkakana dhibi' la malarat. Yâ, dhâggi' urus mè' pola bâdâ karèna tana juwâl, ghi. Ta' andi' tana pola semma' bân lèkè, juwâllaghi lèkè jiyâ sasèbâ' la, kèng. Otang. Jelas, ghi? Dhâddhi, nèka kodhu jâgâ. Mangkana, mon ca'èpon tarètan ghulâ, orèng soghi nèka bânnè orèng sè romana tingkat, bânnè. Orèng soghi nèka bânnè orèng sè pèssèna bânnya', bânnè. Orèng soghi nèka orèng sè ta' andi', nèka soghi nèka. Nèka ca'èpon tarètan ghulâ. Onèng tarètan ghulâ, mè. Rhoma Irama. Ta' parcajâ sampèyan. Ta' parcajâ. Ta' kèra parcajâ, jhâ' ghulâ bâ ta' parcajâ. Bâ ca'èpon tarètan ghulâ, soghi nèka sèra? Soghi nèka orèng sè ta' andi' otang. Walau makan sederhana. Ko. Mè' bânnya' wek-wek kèya, Dina. Ikan asin sambel lalap, walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Dan juga hutang tak punya. Itu cita-cita saya. Ngakopa'. Lebur dinari mendhâ' buburi ayat cengeng panè lagu ya kopa' ya. Mandhâr sadhâjâ sè hadir bi' Allah sebelum sèdhâ, èpaleppasa sadhâjâ tangghungan dhâri manossa. Sehingga kaulâ bân ajunan, dinah makè amalla sakonè', dinah makè amalla dhiddhi', kèng mon leppas dhâri tangghungan, kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Bâdâ orèng amalla bhâghus, ghi' è dhunnya mon parlo obu, terkenal dhâddhi orèng molja. Kèng dâpa' ka akhèrat amalla tadâ' sakalè. Mangkana Kanjeng Nabi toman mator dâ' sahabat, "Atadaruna manil muflis?" Tao kakè, sapa orèng sè èkoca' bangkrut? "Ai atadarina manil muflis?" Sapa orèng sè èkoca' bangkrut? Èjâwâb, orèng bangkrut nèka orèng sè adhâghâng ta' ollè bâdâ. Bânnè. Orèng bangkrut nèka sè la ta' abâdâ modhâlla ghemmet. Bânnè. Pasèra? "Man jaa yaumal qiyamati bil hasanat wa syatama hadza wa qatala hadza wa daraba hadza." Orèng bangkrut jâ orèng sè èpadâteng arè kiamat ghânjhârânna bânnya'. Karna ghi' è dhunnya nèka aceramah, umpama naudzubillah, mandhâr bânnèya ghulâ. Yâ, enjâ' macem Pak Haji Lingkang ko' kabbhi bânnè bâdâ. Ghi' è dhunnya terkenal kèyaè nèka bânnya' santrèna mon parlo aceramah man ka' kamman. Orèng mon lèbât ngendhâ' tako', è akhèrat dâteng ghâjâ' ghânjhârân anong-ghunong. Kèng toman apèsowan ka tatangghâna, kèng toman nokol ka santrèna, kèng toman nudu jhubâ' dâ' ka orèng laèn, pas dâteng kabbhi. "Hè, kèyaè sè bânnya' ghânjhârânna toman nokol ghulâ lambâ' malaèkat." Kala' ghânjhârânna èserra'aghi. Toman apèsowan ka ghulâ, kala' ghânjhârânna serra'aghi. Dhi' ghulâ sapè duwâ' ta' èbâjâr, kala' ghânjhârânna èbâghi. Dâ' ka panabit adâ' sakalè ghânjhârânna, sè nagi ghu ta' paghi' bânnya', bâdhi ghulâ. Kamma ghânjhârânna mè' la tadâ' sè èbâghi, jhâ' dhi' ghulâ lambâ' ajâm ta' èbâghi kèya lambâ'. Lambâ' ka ghulâ padâ toman ca'-ngoca'è, ghi' bânnya' sè nagi ghânjhârân sè èbâghiyâ tadâ'. Kadhi napa? Ghu ta' dhusana orèng sè nagi nèka pas èbâghi ka orèng sè bhâghus nèka. Nèka sè èkoca' bangkrut bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Dâteng ka akhèrat kalabân kabhâghusân-kabhâghusân, tapè saamponna ètèmbhâng, tadâ' kabhâghusânna, karè kajhubâ'ânna, mandhâr bi' Allah èpasalametta. Nah, karna mon urusan bân manossa nèka kodhu tè-ngatè kaulâ ajunan. Karna haqqullah ala sabilil musamahah wa haqqul adami ala sabilil musahah. Ango'an, bânnè pas ango'an. Pas ango'an nèka dhâggi' empan pas dhusa kabbhi ka Pangèran. Kaulâ bân ajunan ka Allah nèka ghâmpang. Allah nèka nyapora ghâmpang, kèng mon bân manossa nèka urusan berrâ'. Mon bân manossa urusan berrâ'. Mon ka Allah ka'dinto urusan ghâmpang, mènta sapora, kastana ta' abâliyâ polè, èsapora sampèyan. Dhusa ka Allah ghi' pabhâjâng, èsapora. Sapora. Kaulâ ngabâlâ sanèka bânnè untuk at-tasahul fid din, bânnè untuk pangghâmpangan dâlem aghâma, bânnè. Kaulâ ngabâlâ sanèka ma'lè sampèyan ka'dinto la tai'asu min rauhillah. Mon dâri Allah jhâ' putus asa. Kèng mon ka manossa urusan berrâ', para hadirin. Mon bân Allah nèka ghâmpang, kaulâ bân ajunan dhusa. Èghibâ ka pangajiyân nga' mangkèn nèka, ghemmet dhusana dâ' sakalè. Nga' mangkèn sampèyan lèngghi sakalèyan nèka. Dhâggi' marè pangajiyân ka'dinto èdhâbuwâghi, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 molè kabbhi. Dhusana la èsapora. Sè ka Allah dhusana èpaghemmet kalabân ngajhi nèka. Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Bâdâ du-paddu bun mordâ, jâro sè ngajhi kèng è bengkona polana tadâ' orèng sakalè, pas noro'aghi sakalè." Mala bâdâ è tengnga sè hadir bânnè kèng tara ka pangajiyân, kèng ana'na mènta bung-palembungan, noro' sakalè. Mala bâdâ sè bun binè' bun bârâ' jhu bânnè kèng entar ka pangajiyân, kèng penasaran, polana koca' sè nyama Kholil Yasin cè' ghântengnga iku ya, Pak, ento. Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum. Pokok ta' nègguwâ tong-sèttongnga orèng. Sè lèngghi mangkèn nèka, baik kèng tara ajuwâlân, baik kèng tara kaolemman, baik kanto kèng dhâddhi tokang parkir, baik sampèyan kèng èonjhâng, baik sampèyan kèng ana'na mènta bung-palembungan, kor la bâdâ è majelis kanto, sadhâjâ bi' Allah èsapora. Amin. Allahumma. Al-majlisus salihah yukaffiru 'anil mu'min alfai alfin majalisin min majalisis su'. Lèngghi sakalèyan kadhi mangkèn sampèyan nèka 2 juta tempat sè alako dhusa, èpaghemmet, èpeloslos kalabân lèngghi sakalèyan. Amin, kotè. Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè? Cengngeng. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ah, dâ' iyâ, ra. È attas ngaraceng, è bâbâ nang-tennang. Abit sè dhâddhiyâ mon dâ' iyâ, rè. Palèng attas jâ ngaraceng, è bâbâ mateng-teng dâ' iyâ. Adâ' soro molaè kadâ' jâ kadâ'. Mon ghulâ ghu' mon ngonjhâng ghulâ polè jhâ' bâghi entar, nya. Berkat ngala' ghândhuwâ', nya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mon bân tatangghâ nèka urusan berrâ' ghulâ ajunan, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana è akhèrat, orèng bhâghus ta' bhâghus ka'dinto, sè nantowaghi tatangghâ sala sèttongnga, Ka'. Sala sèttongnga tatangghâ. Bâdâ sèttong sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Allah, ya Rasulullah, parèngè wasiyat dân ghulâ sè kalabân wasiyat nèka bi' ghulâ mon èkalako ghulâ bhâkal maso' sowarghâ." Kanjeng Nabi bânnè nyoro bhâjâng, bânnè nyoro pasa. Sèttong Kanjeng Nabi, terro maso'a sowarghâ. Èngghi Kanjeng Nabi. "Kun muhsinan." Pabhâghus kakè, kakè maso' sowarghâ. Karo kèng bhâghus bisa maso' sowarghâ. Kor bhâghus maso' sowarghâ. "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Kadhi napa carana ghulâ onèng jhâ' ghulâ nèka la orèng bhâghus? "Sal jiranak." Tanya'aghi ka tatangghâna, jhâ'. Mon ca'na tatangghâna kakè jhâ' orèng bhâghus, bhâghus aja. Kèng mon ca'na tatangghâna kakè jhubâ', makè la kakè, cok, masè kodâ' remma bhâi. Mon ca'na tatangghâna jhubâ', jhubâ' kakè, jhâ'. Lha, Kanjeng Nabi sè adhâbu nèka. Mangkana mon bâdâ orèng sè èdhâ kanto, èro saksè bhâghus, ta' èro saksè bhâghus. Mon bâdâ mayyit mangkata ka kobhurân, kan biyasana sebelum berangkat, tabi' kèyaè. Ta' langkong ghi almarhum nèka ampon sèdhâ, saksèyaghi almarhum ka'dinto orèng iman. Èngghi, bâdâ sanèka kanto. Ah, kan èngghi, ana mè' parlo saksè. Mè' ghi' parlo saksèna tatangghâ, karna bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma ra'al muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun." Mon tatangghâ la anilai bhâghus, makè la jhubâ' ètolès bhâghus bi' Allah. Mangkana pabhâghus ka tatangghâ rè, Ka'. Jelas, èngghi? Pabhâghus. Makè lalakonna sampèyan aslina jhubâ', kèng tatangghâ anilai bhâghus, bhâghus sampèyan. Mangkana mayyit sebelum berangkat, saksèyaghi ghi almarhum ka'dinto orèng saè, èngghi, saè sini. Bâdâ hadis neng Sahih Bukhari. Sè nyarèta'aghi Anas bin Malik, "Annahum marru bil janazah." Kanjeng Nabi ka'dinto bân para sahabat malampa mèyos patepangghi bân orèng matè. فأثنوا عليها خيرا، فقال النبي: وجبت. ومروا بجنازة أخرى، فأثنوا عليها شرا، فقال النبي: وجبت. Kanjeng Nabi lèbât bân para sahabat, pas tapangghi kalabân mayyit. Mayyit sè matè nèka sahabat ghu ta' pas kennal. Pas arasanan sahabat, "Sapa matè, jâ?" "Ka' Towan." "Adhu, èmanna kana' matè Ka' Towan, jâ." "Ta' iyâ, Lè', mè' cè' bhâghus." "Iyâ, Lè', bhâghus, jâ. Ghu tomana kemmèyan è masjid, jâ." Nèka kan rèng bhâghus, Ka'. "Ta' iyâ, salamet ghu bân orèng mèsem metto, jâ." "Bân orèng, Lè', makè kadhibi' mèsem Ka' Towan, jâ, Lè'." Nah, sèttonga nyambit polè. "Sala ngala' mabâna orèng metto, jâ. Lo' toman bong-masombong, jâ, Lè'. Neng è bâbâ tho, mamabâ ka orèng. Iyâ, makè ca'na binèna ghu toman nengngan è attas, jâ, neng è bâbâ." Bâ, panemmo maksodda akhlak rowa, kan. Akhlak. Panemmo nèro neng è bâbâ tho sanèka, Lè'. Ta' toman neng è attassa orèng. Polana èrasanè bhâghus Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit, jâ." Langsung dhâbu sanèka Kanjeng Nabi. "ومروا بجنازة أخرى فأثنوا عليها شرا." Lèbât kalabân mayyit sè laèn. Sahabat pas kennal polè ka sè laèn. "Sapa matè?" "Mangan nor ta' iyâ?" "Har, capo' tombes iyâ èko." "Arapa?" "Dâ' kadhân bapa jâ, Ka'." Ajâ mon ngarè' ghu koro ollè erba, jâ' ollè lanas apa èko. Tèmon, oto'. Èghibâ kabbhi, dâpa' ka bengkona ètanya'aghi binèna, "Mon dimma, Ka'?" "Èberri' rèng madhâjâ arapa èko." Ca'na malaèkat, "Billahi ngèco' lakèna jâ." Ya, intina, ya, hadis sè bânnè sanèka, intina rasanè jhubâ' la dâ' iyâ. Sè adâ'na rasanè bhâghus, mayyit nèka ya rasanè Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Wajabat, wajib mayyit." Sayyidina Umar mè' ta' ngartè ka maksodda Kanjeng Nabi. Napa maksodda Kanjeng Nabi? Mayyit èrasanè bhâghus, wajib. Èrasanè jhubâ', wajib. Sayyidina Umar pas atanya, "ما وجبت يا رسول الله؟" Ponapa sè wajib, Ghustè Kanjeng Nabi? Èrasanè bhâghus, ajâwâb wajib ajunan. Èrasanè jhubâ', ajâwâb wajib. Napa sè wajib? Kanjeng Nabi pas ajhellassaghi, "هذا ما أثنيتم عليه خيرا وجبت له الجنة، وهذا ما أثنيتم عليه شرا وجبت له النار." Orèng sè èrasanè bhâghus bâ' kèya, mon ca'na kakè la bhâghus, wajib maso' sowarghâ rèya. Kèng sè èrasanè jhubâ', sè ca'na kakè jhubâ' rè, ta' burung polè bhâkal maso' naraka. "أنتم شهداء الله في الأرض," saksèna Allah è bhumè jâ kakè. Mon ca'na kakè bhâghus, èpamaso' sowarghâ, mon ca'na kakè jhubâ', maso' naraka. Mangkana ka tatangghâ pabhâghus. Ca'na sapa kana'? Ko' ca'na kor ka tatangghâ bhâghus, makè lo' patè bhâghus orèng, ya, tèlès bhâghus. Oh, ya ambu, masa bhâjâng mayu neng tatangghâ tho' èko. Ya bhunten, maksodda penilaian tatangghâ ka'dinto mendomisili sè ngabhâreng sampèyan, sè ngapolong sampèyan è tempat ka'dinto, ka'dinto bhâkal dhâddhi persaksian sè èpondhut bi' Allah untuk adhâddhiyâghi kaulâ ajunan salamet, mandhâr sadhâjâ sè hadir tamaso' orèng-orèng sè ènilai bhâghus sareng tatangghâ, sehingga kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè èangghep bhâghus sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon. Bâdâ lèma'. Ètong nèka. Nèka la sajjhâm korang 10 mennit, korang 15 mennit, ngghi. Dhâddhi mon lèma' èkabâlâ kabbhi, marè kol 6 dhâggi' pangajiân. Siap? Makè sampè' kol 5 dhâggi' siap lagi, Jeng? Siap toju' sampè' kol 5? Jhâ' ghuliyân, Ka', ghulâ molèya èngghi. Manda ta' nunggu sampèyan, iyâ èngghi. Apa jhâ' dengan bâdâ'â cangghi' ngallèya ka Sampang ghulâ èngghi. Apa kèdhi ghi' ngèsèna duwâ'âghi, Ka', èngghi. Sampang sakalèyan. Duwâ'â roma ghi' ngèsèna. Jhâ' ghellâ' mon ta' tao sampèyan. Mon bujang ghu ngartè. Sè nomer 2, ponapa sè bhâkal èkalako bi' Kanjeng Nabi dhâri aghâr, otabâ sè la ampon èkalako bi' Kanjeng Nabi dhâri aghâr nèka bânnè kalakowanna sètan? Sè nomer 2, "وإطعام الضيف إذا نزل." Sè partama, aghâr bânnè lakona sètan, tapè lakona Kanjeng Nabi ketika bâdâ orèng sè dhuli èrabâdhi. Sè partama. Sè nomer 2, "وإطعام الضيف إذا نزل." Aparèng kaangka' dâ' ka tamoy ketika tamoy nèka ampon maso' dâ' ka tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi. Ghulâ ka langghâr, dhuli èberri'i jhâjhân, dhuli èparèngè ènoman, dhuli èberri'i nasè', ngghi. Dhâddhi ajunan dhuli èparèngè berkat bâng-sèbâng. Maka ka'dinto tamaso' kalakowan aghâr sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng nèka mon la maso' ka sèttong tempat sè ampon èsadhiyâ'aghi, pas èparèngè dhâ'ârân kadhi ajunan nèka, èparèngè kaangka' kadhi ajunan, pas èpondhut kaangka', pas èdhâ'âr bi' panjhennengngan. Maka ta' osa adhânte' ka akhèrat. È dhunnya saos tuan roma nèka bi' Allah, sadhâjâ kajhubâ'ânna ka'dinto ampon èsapora. Amin. Wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil. Mangkèn Bapa' Maswani sareng Ibu Alimah ka'dinto aparèng dhâ'ârân ka sampèyan, aparèng ènoman Floridina, èdhâ'âr bi' sampèyan, teh pucuk, èdhâ'âr bi' sampèyan, èberri' berkat, èkala' bi' sampèyan. Kadhi napa ca'èpon Kanjeng Nabi? Mon bi' tuan roma sampèyan la èparèngè kaangka', pas sampèyan kapan palèman dhâggi', irtahala bi dzunubi ahlil manzil, maka sadhâjâ dhusana Bapa' Maswani sareng Ibu Alimah èberkataghi ka sampèyan. Dulat bi' sapa soro kala' berkat jiyâ. Kaulâ ta' kalèro ngakan ghi' buru langghâr dhâddhi. Tapè bânnè pas èkala' sampèyan dhusana, ca'èpon ulama, fayulqa fil bahr. Sampèyan kèng ngèbâ'aghi dhusana Ibu Alimah sareng Bapa' Maswani. Dâpa' kalowar bi' malaèkat èbuwâng ka tasè'. Mon pas èghibâ'aghi ka sampèyan, enggak, mon pas abâ makè ghulâ dinah apa sè abâyâghi? Èberri' ngakan, ta' endâ'. Dhâddhi, kadhung karè niat malem, aku mellè ya, fi luar dhâggi'. Dhâddhi, kor la parèng kaangka', mangkana rèng kona lambâ', rèng seppo lambâ' mon bâdâ tamoy, dhuli kaangka'è, cong, kan sanèka ta' ghiring lambâ'. Dhuli kaangka'è, na', mon bâdâ tamoy, dhuli berri' aèng. Pala aèng sè lekko èman, makè sè enning bâghi, èkowa. Awak sè lekko jâ kopi, sè enning rèya, Ka'. Iyâ. Sè lekko tadâ', sè enning ngènom. Enten, bhunten, ghulâ ta' ngènom kopi, Ka'. Ta' ngènom kopi, karo ngènom aèng ngetthok biyasana. Bhunten, bhunten. Enten cokop nèka, Ka'. Iyâ, polè la para' toron ghulâ. Bhunten. Bhunten, bhunten, lakar ta' ngènoman. Cokop, cokop. Nèka kèng conto. La sè akopa'. Sè akopa' dhâggi' nyobu PAP-na. Pon, nèka sè nomer 2, ghi. Sè nomer 3, wah, para' marè, arè. La tello'. Ah, mon ta' èkasikat, Ka', dhâggi', ta' marè ongghu. Sè nomer 3, ponapa kalakowan aghâr, sè aghâr ka'dinto? Bânnè lakona sètan, tapè tamaso' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer 3 aghâr sè tamaso' lalampana Kanjeng Nabi, "Wa tazwijul banat idza balaghat." Makabin ana' binè', mon ana' binè' nèka ampon dâpa' ka bâktona bâli'. Bâli', dhuli pakabin. Pala ta' èpakabina, iyâ pabhâkalan ghâllu nga' mangkèn. Pamangkèn sakoran bhâkalan lagi. Dhâddhi, sakèng dhâri tè-ngatèna Bapa' Maswani sareng Ibu Alimah, sakèng dhâri bhâjhengnga, sakèng dhâri aghârra ana'a kalowarga, la dhuli èpabhâkalan kaadâ'. Bâli', la dhuli dhâggi' pas akadhâggi sanèka. Dhâddhi, hal ka'dinto tamaso' kalakowan aghâr sè èkaaghâr bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Lebbi mangkèn zaman akhèr, Ka'. Andi' ana' binè' nèka mon bâli', mon la rajâ, dhuli pakabin, dhuli pakabin. Apa napa? Karna akhèr zaman mangkèn nèka na'-kana' binè' mon ta' dhuli èpakabin, mon ta' dhuli èpalakè'è, biyasana ampo alakè dhibi'. Bhunten ongghuwân. Lha napa maksodda mè' dhuli èpabhâkalan? Mungkin sebagian tempat, mon kadhi Bhângkalan mungkin ta' osom, èpabhâkalan ghi' kènè' nèka ta' osom mungkin. Mungkin, tapè dhân ghulâ ngartè maksodda. Apa napa mè' parlo dhuli èpabhâkalan bâgi kènè'? Ketika ana' dhuli èpabhâkalan bâgi kènè', kadhi mangkèn ka'dinto, saten-bhuntenna ka'dinto ampon saddud dara'i, otabâ saddan lil bab. Ana' ka'dinto untuk ta' andi' kalakowan-kalakowan sè bertentangan kalabân syariat. Dhâddhi dhâggi' bâgi pondhughâ aman. Kapan bâdâ Somorajâ, pas bâdâ orèng masemma'a. Ta' kèra semma'in. Andi' bhâkal, andi' bhâkal, andi' bhâkal. Kan sanèka. Aman. Dhâddhi abâ' dhibi' jhâ' sakènga kalowar, entara kalowar, tako' arapa andi' bhâkal. Dhâddhi aslina saddan lil bab atau saddan lid dara'i. Kalau dalam bahasanya Imam Syafi'i, saddan lil bab, nutup jhâlân, ma'lè kalabân jhâlân sè ètutup ka'dinto ta' terjadi kamaksiatan-kamaksiatan. Dhâddhi kalabân èpabhâkalan aman nèka. Nèka sè nomer sèttong. Sè nomer duwâ', apa napa mè' dhuli èpabhâkalan bâgi kènè'? Karna mon èpabhâkalan mangkèn sè nantowaghi calon nèka orèng towa. Mon sampè' towa ana'na mèlè dhibi', kapan mèlè dhibi' belum tentu orèng bhâghus, karna orèng mangkèn nèka sè èpakaadâ' bânnè soleh soleha, tapè sè èjhelling raddhin ghântheng. Makè la jhuwâ akhlakka, kèng mon raddhin paraddu. Kan sanèka mon mangkèn. Akhèrra bi' rèng towa, ana' kan ta' tao mèlè. Empèlèyaghi, arèya sè ghântheng rèng lakè' rèya. Can sè rèng lakè', arèya rèng binè' sè bhâghus rèya. Akhèrra bâgi kènè' dhuli èpasang, ma'lè dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Mon la kadhung towa, èjhudhuwaghi ta' kèra endâ'. Ta' mon lambâ', makè la towa rowa èjhudhuwaghi ghellem. Jhâ' lambâ' nèka zamanna ajâm. Mon ajâm dâ' remma, pètè' noro' korbhi. Mangkèn zamanna ètèk, korbhi noro' budhu. Bâ mon lambâ' èpabhâkalan, tanya'aghi ka po-seppona ka kèyaè nèka. Mon lambâ' nèka adâ' orèng pahalaghi nèka, ollèna dhibi', ollèna bapa', ollèna embu', ta' ènggi? Mon mangkèn, ta' bisa, jhâ' mangkèn na'-kana' panèka èpabhâkalan bi' rèng towa, mon la towa pahala lagu. Na'-kana' paraban mangkèn ta' padâ bân paraban lambâ'. Mon bânnè ollèna dhibi', makè la ghântheng ta' endâ'. Èko. Ghi' èterrossaghi, mon atè la ta' senneng, ta' bisa. Mon atè la ta' kenceng, ta' bisa. Teman ngèdhing lagu nèka, Mbah? Iyâ, mon pas marè èkalagu ghi' ta' ngèdhing, kèng para' ka ènggi. Dhâddhi, mon ta' èpèlèyaghi bi' rèng towa, pas mèlè dhibi', mon la mèlè dhibi', belum tentu bhâghus. Jhâ' tor kadhâng rèng towa, jhâ' makè kèyaè mangkèn tor kadhâng patè ètoro'. È Sampang nèka bâdâ sèttong kèyaè messen ka santrèna, "Cong, mon abinè jhâ' mèlè rèng binè' raddhin. Mèlè rèng binè' sè bhâghus ahlakka. Dina makè ta' patè raddhin mowana, kor atèna bhâghus, kabin. Insyaallah mabhunga." Mator, Kèyaè, "Mon karo jhubâ' ahlakka, mon karo jhubâ' atèna, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa aobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana, yâ obâ bân apa, yâ?" Oh, jhâ' tapoka ngarang. Sanèka mon mèlè dhibi', kèng mon la bâgi kènè' èjâgâ, èpabhâkalan, insyaallah ana' ka'dinto aman, sè binè' ta' kèra bâdâ rèng ghu-ganggu sampè' towa. Arapa? Andi' bhâkal. Sè lakè' ta' kèra ghi' bur-lebburan ka rèng binè' laèn. Arapa? Bâjâ engko' andi' bhâkal. Pas bhâghus. Nèka maksodda. Mandhâr bi' Allah èpatekka hajhât sampè' apolong tadâ' rintangan. Wala bâdâ tongghel ghulâ bhâkalna polè dinna' ghulâ. Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Kalabân bâgi kènè' la èpabhâkalan sè ka'dinto. Rèng seppo sè onèng, rèya rèng lakè' bhâghus. Arèya rèng binè' bhâghus. Dhâddhi rèng towa sè nantowaghi, rèng towa sè mèlèyaghi, insyaallah ta' kèra kalèro. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto, acara mangkèn ka'dinto termasuk ngèrèng ponapa sè èdhâbuwaghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ponapa sè èkalako Kanjeng Nabi, termasuk tazwijul banat idza balaghat. Kèng aghâr dhuli èpapolonga dhâggi' ketika abâlik. Èbâdâ'aghi acara kaadâ', patasakkuran, karna ka'dinto nè'mat, pahaslameddhân, mandhâr bi' Allah sè ètekka, mandhâr bi' Allah ponapa sè èkanèyat bân sè èkasajjhâ Bapak Maswani sareng Ibu Alima èpaghâmpang. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè nomer tello'. Sè nomer empa', karèttongngaghi, pas marè, rè, Kak. Hah? Sapa sè ngoca' tambâi? Ajâ bân marè assalamualaikum jâgâ dâ'-adâ' dhâggi'. Sè nomer empa', ponapa sè nomer empa' kalakowan aghâr bânnè dâri sètan tapè termasuk lalampana Ghustè Kanjeng Nabi? Sè nomer empa' ka'dinto, wa qadha'ud dain idza wajaba. Majâr otang mon la dâpa' ka bâktona wajib. Napa sè ènyamaè wajib è dhâlem otang? Sè partama, dâpa' ka jhânjhi. Ajhânjhi tangghâl 1, la dâpa' tangghâl 1. Sè nomer duwâ', sè andi' otang andi' pèssè. Nah, nèka wajib. Maghi dâpa' tangghâl 1, mon ta' andi' pèssè, apa sè èbhâjârâ'aghi? Dhâddhi sè èkoca' wajib ka'dinto, dâpa' ka bâkto, pas sè andi' otang pèssèna, lha nèka wajib. Maghi dâpa' ka bâkto mon pèssèna ghi' ta' andi', maka ca'èpon Qur'an, "Fanadhiratun ila maisarah." Nah, dântè' ghâllu mè' pola andi', ngghi? Dântè' lagghu', lagghu' ta' andi', dumalem, dumalem ta' andi', iyâ pola mandhâr loppa' asènaghi, patè' taghi kèya. Iyâ pola èpènta ta' lem andi'. Mandhâr ikhlasa. Ta' sanèka, iyâ jhâ' kèng mungkin ta' andi' lo' dhusa, Ka'. Mungkin ta' andi'. Sè dhusa nèka bisa usaha tapè ta' usaha, andi' tapè èman-paèman. Pèssè nèka jhân èlong-polong, makè andi' otang èman sè èbhâjârâghina, Ka'. Mon la kadhung ollè bungkol, èsabâ'. Dhâggi' sè èbhâjârâghina otang kapan bâdâ polè, bâdâ polè, èpapolong polè jhân rajâ, dâi otangnga dhâggi' pan bâdâ polè. Sampè' matè nèka. Panyakèt nèka lakar. Dhâddhi, bi' syariat èsonnataghi, mon la bâdâ, bhâjârâghi. Tapè terro èsabâ'. Lha pèssè sè èsabâ' nèko belum tentu mèlo sampèyan. Nèko mon pa' ètorot, ètorot, ètorot sampèyan matè, otangnga pagghun nèka èkala' na' potona. Dhâddhi bâdâ pèssè bhâjârraghi ka adâ'. Masalah lagghu', Bu, ta' osa mèkkèr lagghu'. Ghulâ bân sampèyan lambâ' sè lahir abhângkang. Mangkèn andi' rèng-sabhârâng rèya. Jhâ' mangkèn andi' sepeda motor, mangkèn andi' sabâ. Dimma bâdâ lahir pas kalowar bân bâ-sabâna lambâ'. Kan èngghi, ta' osa mèkkèr sè lagghu'. Ghulâ bân sampèyan mangkèn andi' kalambhi, andi' sarong lambâ' ta' toman mènta, èberri'i kabbhi bi' Pangèran. Kèjhâ' dhi'-andi' ghulâ bân sampèyan mangkèn andi' binè, andi' ana', korang apa sampèyan? Èngghi. Èberri' bhungkana jhâtè, èberri' bhungkana kurmès, èberri' tana, èberri' roma. Jhâ' ta' bângèbâ lambâ'. Mangkèn mè' andi' kabbhi. Masa' mangkèn la andi' sanèka, paghi' kobâtèr lagghu' ngakana apa? Jhâ' lambâ' sè abhângkang bâ ta' kobâtèr mangkèn èberri' bânnya'. Paham, na'? Yâ, mayu molè, mon la paham. Pon, dhâddhi mon la wajib, dhuli bhâjâr. Bhâjâr otang nèka ghâllu. Bhâjâr paka adâ' sè laèn, tinggal masalah sè laèn. Bi' Allah ta' kèra pas èpalapar ghulâ bân sampèyan ghârâ-ghârâ ator syariat. Nèka pastè ètolongin. Ghi? Sè nomer lèma'. Wah, marè. Sè nomer lèma', "Wat taubatu minadz-dzunub," atobhât dâri dhusa. Ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto lastarè alako, orèng sè alako dhusa malem wajib atobhât sèng malem. Orèng sè alako dhusa sèyang wajib alako dhusa, wajib atobhât sèyang. Dhusa ka'dinto ta' ollè kasango. Atobhât dâri dhusa ka'dinto kaulâ bân ajunan èpakon li-dhuli sareng syariat. Apa-napa? Ta' èpangghi kaulâ bân ajunan matè ghâlluwân ngambâ' kaulâ ajunan, sementara kaulâ bân ajunan ka'dinto dhusa èghibâ matè. Mosona ghulâ bân sampèyan karo dhusa nèka, Ka'. Ghulâ bân sampèyan mon matè ta' ngèbâ dhusa, ta' kèra maso' naraka. Dhâddhi sè macoba karo dhusa nèka, mangkana Allah adhâbu, "Bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun." "Walladzina amanu wa 'amilus shalihat ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Orèng-orèng sè matè, wah, dhusana dâgâ nopowè orèng, ta' peddhâng sakalè orèng, bi' dhusana èpaghemmet. Maka nèka bhâkal maso' narakana Allah. Mon parlo, ta' ghâ-ongghâ dâri naraka. Tapè orèng sè alako bhâghus, atèna iman, insyaallah kadhi ajunan sadhâjâ bhâkal maso' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana istighfar ka'dinto ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' dhinggâllaghi. Mon bisa saarè 1000. Pala ta' bisa 1000, 33. Pala ta' bisa 33, tello'. Pala ta' bisa tello', mayu matè bhâi, Ka'. Malè ta' nambâi dhusa. Iyâ, masa' tello' dâ' ka ta' bisa? Pala marè dhuhur ta' bisa asar, ta' bisa asar isya, ta' bisa isya sobbhu. Pala sibuk kabbhi pa' bâkto nèka maghrib kan nang-tennang, Ka'. Sampèyan pala nang-tennang marè maghrib, sampèyan nèka tinggal makè ta' dâbbârâ. Marè bhâjâng maghrib, marè bhâjâng sonnat, dhâr-nyandhâr buntè mora langghâr ka pang-pang, sè kanan negghu' roko', sè kacèr negghu' tasbih. Kennyot roko'. Astaghfirullahaladzim. Lah iyâ. Masa' ta' bisa? Jhâ' mon rèng lambâ' rowa kèng neng-enneng bhâlâ ka astaghfirullah nèka ta' leppas. Bâ-bâ rowa ghi. Oh, Allah. Oh, Allah. Oh, Allah. Oh, Allah. Bâ pora Allah nè ca'na na'-kana' santrè, pora Allah asluhu astaghfirullah, hudifat, hudifat, kubilat, kubilat, fasoro pora Allah. Kulibat, kulibat, fasoro pora Allah. Mangkana rèng lambâ' nèka makè la nga' nèka bâcana bhuju', Ka'. Jhâ' tambul sakalè. Oh, Allah. Oh, Allah. Allah. Allah tuh aja dak wadina ya. Ta' bisa. Makè talpetagi lo bisa. Lo bisa ongghu, ah. Lo bisa kerso, Cong. Kerso. Kerso dâ' remma, Bah? Iyâ, ker-ker jâ ta' maso'. Kèng pora'an. Pon, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Korang, pon lanjut, lanjut, tok, iyâ. Ada rojâ' noro', bu ghellâ' noro' adok. Mon ghulâ ghu' mon bâdâ pangajiân, mon ghulâ polè talè'è rè, Ka', jâ' bhudhina. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin, lèma' ka'dinto sanaos sambi aghâjâ' bhâkta palèman. Ka' ghi. Dhâddhi bâdâ ollèna dâri kanto. Coba kacompo' dâggi'. Aghâr jâ dâri sètan, tapè bâdâ lèma' aghâr bânnè dâri sètan, tapè dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer sèttong. Iyâ, iyâ, jhâ' ghi' ta' toron ghulâ èlang kabbhi. Cè' lebur ngajhi dinna' rèng ko'. Ini nomor sèttong. Nomor dua. Habis. Nomor tello'. Habis. Nomor empa'. Habis. Nomor lèma'. Habis. Biasa. Pak karèng Hongkong sè ngajhi. Kèng jawab dâ' iyâ, makè satos apa? Mertung. Apa, apa? Dua. Makè 1000, ya, Pak, apa? Lon. Sè nomer sèttong, aghâr bânnè lakona sètan, tapè dâri Kanjeng Nabi, arabât mayyit mon jelas ma. Sè nomer dua, aparèng dhâ'ârân ka tamoy mon la maso' ka com. Sè nomer tello', makabin ana' binè' mon la bâl. Sè nomer empa', majâr otang mon la wa. Sè nomer lèma', atobhât dâri dhusa mon la marè èkala. Wis, apal kabbhi, jhâ' ètonton, mè' ta' apal lagi. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Sè tadâ'. Cè' padâ lè bhentang binè kakè, Lè'. Kapan para' toronna korang? Bâ pangajiân maksodda, sapa sè ngoca' korang ghi' korang? Ya, simpen tang nomor HP 0823 3561 641 6 empat semua. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ sala, kasalaan ombâr dâri bhâdhân kaulâ pribadi. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on palerressaghi. Korang bân lebbina nyo'on sapora. Manabi bâdâ korang tambâi dhibi'. Manabi bâdâ lebbi ta' osa pabâli. Bhâkta kacompo' bâng-sèbâng. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.